Felis anochi pa un i tur. Nos te anochi un bia mas. Bendishon pa tur mi rumannan akinan online. Mi a tende stem di Humphrey tambe den background ora bon bini tambe na e studio. Asina ta ku awe nos ta bai kontinuá ku kiko? Nos ta bai kontinuá ku e part 10 kaba di e mensahe of e serie eigenlijk di profesia New World Order, Fact or Fiction, wanneer nos a bin ta trata. Dis pone e computer aki riba silent, so el a bin ta zona. Anto asina awe nos ta bay sigui riba dje. Ok, dan nos tin un palabra di oracion. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta agradeci bo i ama bo danki, Tata, pa tur e bendicionnan, Señor, tur e cuidonan, scuchando e testimonionan con abo ta obra, scuchando oracion, contestando oracionnan, Señor, di acuerdo bo divino voluntad. Tata, yuda nos sigui confia den bo, pasobra tabata nos fuente di salbacion, nos baranca i nos forti. P'esei awe, Señor, miéntras ku nos ta bai habri Bo Palabra, sigui studia e seri aki, inspirá nos, duna nos lus riba Bo Palabra, pa nos por ta mihó prepará den e tempu aki. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, bendishon pa un i tur. Un bia mas, awe nos ta bai sigui elaborá riba e tema ku nos a bin ta desaroyá. Ok, awor aki nos ta bai e ora ei, nos a keda siman pasá, nos a deal tambe ku e parti di remedi, nos a kòrda un mas afòra, nos a bai riba drugstore, nos a trata tur eseinan, farmasia, ok, tur eseinan nos a trata, Revelashon diesocho bintitres, kaminda nos a papia tambe ku ku Babilonia eigenlijk spiritual ta hasi uso eigenlijk di e di e un di su sistemanan ta brueria ke ta usa. Enton nos a mira el us'é den tempu di Farao i tambe awe ta e mesun kos e enemigu ta sigui usa. Pero oke, nos a yega akinanan i nos ta bai kontinuá awe. Oke, e ta bisa nos eigenlijk kinan ku nos kòrda e teksto aki di Eklesiastés unu versíkulo nuebe, e ta bisa, Loke tabata ta loke ta i loke a wòrdu si ta loke lo wòrdu si. Asina no tin nada nobo bou di solo. E enemigu ta sigui ku e mes un trend, e ta kambia e nòmber dje kos, Ta pa kamuflá e ko pero tur kos ta keda finalmente e mes un sistema. Ok, dus akinanan mi no ta bai lesa e versíkulonan aki so ya nos a les'é kaba, segun mi mi sa ku ta deel ocho mi ke sa òf ta algu nos a les'é, tambe nos a trata di e e e e krísis di salud ku tabata tin den Daniel kapítulo uno, nos a splika tambe Kon despues di Daniel uno bo ta haña bo den Daniel tres un otro crisis ku ta tin de ber ku adorashon. Anto einanan nos a kòrda finalmente Daniel sinku e Babilonia ta kai. Ok, dus crisis di salú, crisis di adorashon, Babilonia finalmente ta bin kai. Ok, anto e ora ei, finalmente, promé ku Babilonia kai, tin un kapítulo kuater. E kapítulo kuater di Daniel ta skibí pa e propio dedenan di e rei Nabukodonosor, kaminda e rei a rekonosé bèrdat ku Dios ta e Dios di diosnan, e Rei di reinan, esun ku ta kita rei buta rei. Bo por lesa Daniel kuater. Dus den e kuadro ei, Nabukodonosor a rekonosé e Dios eterno. El a, ok, tin un, sa si tin un ruman por yis mute e mic. Sí, danki. Dus e ora ei, ora nos wak bon, mi rumannan, e, e rei ta rekonosé promé ku Babilonia kai, e rei Nabucodonosor ta bin rekonosé Dios. Ok, el a bin aseptá, el a skibi e kapítulo kuater di e buki di Daniel. Pero nos ta mira ku e otro ku a sigui despues, Belsasar, si no a aseptá Dios i finalmente el a sigui den e mesun trend ku Nabucodonosor tabata promé i finalmente e ta muri den e kaida di Babilonia. Dus e mes un historia aki di Babilonia ta bai ripití den nos tempu. Crisis di salud, crisis di adoracion, prome den e lapso di tempu algun lo reconoce Dios y finalmente Dios ta laga Babilonia cay. Ok, dus Dios ta caba cu e sistema apostata aki, e sistema cu ta gaña y ta mata e nacionnan. Ok, dus esey ta Daniel uno, mi ta bay, mi ta dje skip nan, nos tur ta corda esey, mi tin no di para riba dje. Ok, loke nos bay, anto nos ta bay yega na un parti importante awe. Ok, dus si Daniel tabata tin, tabata biba den 2021, e pregunta ta e ora ey, kiko Daniel lo a rosponde na e kuminda i na e remedinan djawendia. Kiko lo e hasi? Lo el a tum'ele òf lo el a bisa, Nò, na mi dies dia pa mi por proba ku eigenlik e kos, e método di Dios ta mihó ku e método di rei. Amen. Oké, dus Daniel, amen. Dus Daniel tambe mi ta kere si e ta biba den e tempu aki, lo e ta fiel na su Dios i fiel i i i tambe ke ta stima su próhimo. Oké, nos a kòrda Daniel kapítulo seis, nan por haña nada kontra dje, ni den e gobièrnu i tampoko den e mandamentu di Dios. Dus e ta tin un hòmber fiel i Dios ta yama nos pa den 2022 aki nos por ta hendenan fiel te na final. Wak awor. Bo ta kòrda siman pasá nos a bisa ku Dios tin un profeta i e profeta di Dios a skibi bou di inspirashon algun bukinan, entre otro manera Konseho sobre Regimen Alimentisio, El Hogar y la Salud, El Ministerio de Curacion, Backsliding in the Health Reform Medical Ministry. Di mes tambe tin algun buki mas tambe, Ministry of Healing, Ministry of Healing no, Medical Missionary, anyhow, tin mas buki. Ok, dus Dios, mi ta kere Dios lo a permiti of a duna hermana White e inspiracion aki por nada. Mi ta kere si, mi ta kere si Dios a duna hermana White esaki pasobra e sa ku e pueblo i e mundu tin mester di e informashonnan aki. Ok, awo, no lubida esaki. Kiko e titulo ta bisa? Ta prohibí pa lubida den e mundu farmaséutiko nan no ta mira nos komo pashènt, sino komo kiko? Kliente pa e industria di farmasia. Ke men, Nos ta yama nos mes pashènt, esei ta e título ku nan a duna. Pero tras dje título tin kliente. A mira? E nòmber pashènt ta zona manera okey, bèrdat, bo ta ei, bo ta ku mi, bo ke kura mi, bo ke lo mehor pa mi. Ah, mi ta un pashènt, pero realmente mi ta un kliente. Kada kabes ta un kliente, kada kabes ta trese plaka den e kasa. Ok? Awor wak awor. A primiti un video fe prinsipio i awe mi tin pasa dos video. Mi a skucha bon kiko e meneer aki ta bisa. Ok? Nos ta ready pa nos skucha? Amen. Ok, awor ta bin. I'm a chemist. I love scientific method, always have. And when I worked for the drug industry, science was completely abandoned. These drug companies I was, that I was interviewing with had no problem telling me, look, we design drugs based on treating symptoms. We don't cure. So, that's a business model, okay, that allows you to give a drug to a person for life. They ran out of symptoms to treat. So what did they have to do? The next level of drug advertising is inventing disease. When you run out of symptoms, you don't have any more clientele to market to. So you have to invent disease. And with psychiatric medications, you can invent diseases all day long. There's two words that a psychiatrist fears. Two words. Prove it. And if the doctor can't do it, 9 times out of 10 they can't, then don't take the drug. That puts the patient in the position of power. I wondered, as a chemist, I'm making these drugs. They're proving deadly in our labs, and they're proving deadly in other labs, dangerous, ineffective, causing the exact same thing they're supposed to treat. How are they selling them? How are they selling them? And they have the marketing department. Big Pharma has the best marketing department in the world. Geniuses. You simply pay professionals, doctors, professors, psychiatrists, to report that the study showed positive results. You're paying them. You're buying science, checkbook science. At least 125,000 people dying every year from prescription drugs. You would think that you'd spend more in research to try to offset the death toll. No, keep going with marketing. Market, market, market. Hypnotize the masses. Hypnotize them and drug them and get them into their psychiatrist so they can swallow the next Cymbalta or the next Prozac or whatever they're going to package it as and name it as. You have a $1 billion industry making a lot of people sick and profiting on it. Dus nos a mira, esei ta uno ku ta e mes tabata traha den esei. Dus p'esei e por splika, p'esei e por konta. Anto el a bisa eigenlijk e remedi finalmente en bes di yuda eigenlijk ta kousa mas daño. I mas hende ta muri. Mi a tende sifra awe, nos por a tende kuantu hende ta muri pa aña di esei. Nos por Google wak ken John Ellison, manera el a sali fei promé. Anto, pero ya, m'a pone un second video pasobra algun hende lo bisa wel ya. Por ta kualke hende esaki ta ku a disidí di papia malu di Big Pharma. Pero nos ta bai ku un second video, despues nos sigui den studio i nos ta bai mira, pasobra manera Dios a bisa, Beibel ta bisa den Deuteronomio, riba testimonio di dos òf tres. Na otro kos, laga kaso wòrdu establesí. Oh, skucha bon e siguiente video ku nos ta bai pasa. Ok, ta bai pasa e siguiente. Skucha. En wij hebben zoiets van, we vinden het dan veel plezieriger om zaken op te lossen. En dan zo af en toe komen ze op de tv om dan maar weer eens de boodschap uit te dragen. Maar ja, er kan heel veel verbeterd worden. Maar als je nagaat, hè, dat er ieder jaar ongeveer 17 tot 20.000 mensen overlijden aan medische fouten en medicijngebruik. Daar wordt nauwelijks aandacht aan besteed. 17 tot 20.000. In Amerika, ieder jaar wordt een kwart miljoen Amerikanen omgebracht door medicijngebruik. Omgebracht. Ja, niemand maakt zich er druk om. Het zijn gewoon keiharde cijfers. En die paar moorden, daar wordt dan een hele hoop aandacht aan besteed. Maar de grote lijnen, die zien wij als maatschappij gewoon. Die zijn wij uit het oog verloren. U bent niet de eerste die dat zegt hier aan tafel. Hè? We hebben ook nog wel een patholoog, arts gehad die dat ook zei. Die zei, luister, we hebben te veel overlijdenszaken die worden geschoven onder het hoofdstukje natuurlijke dood. Wat het niet is. Nee. Dat bevestigen jullie dus op Ja, die manier. ben ik helemaal mee eens. En dus in Nederland zegt u 17 tot 20.000 zaken per Nee, jaar. 17 tot 20. 17 tot 20.000. En in Amerika, dat Een kwart zijn miljoen. Een kwart miljoen, ieder jaar. Maar heel even, maar wilt u nou zeggen dat er 17.000 mensen worden omgebracht door medicijn? Medicijn en fout medisch handelen, ja. En we gaan gewoon over tot de orde van de dag. Alleen het medicijngebruik al. 1 op de 10 mensen in Nederland die zitten aan psychoactieve medicatie. Wij zijn nu in Nederland omdat ik moet getuigen in zaken waar moeders hun kinderen ombrengen onder invloed van de medicatie. Daarom zitten we hier ook, omdat we toch die boodschap uit willen brengen, zoals wat er in jouw geval gebeurt. Mensen krijgen psychosociale problemen, hè, kunnen niet meer slapen. Dat is ook wat er met James Holmes gebeurde. Echtscheidingsproblemen, allemaal dingen die tot het leven behoren. Ze gaan naar de huisarts. De huisarts zegt van nou, het is belangrijk dat je slaapt. Ze krijgen een slaapmiddel. 10 tot 30% kan het niet omzetten. Vervolgens krijgen ze grote schommelingen, worden ze gediagnosticeerd als depressief, krijgen antidepressiva en komen daar nooit meer van af. Het is zo verslavend, die medicatie. Het is makkelijker om van heroïne af te komen dan van een antidepressivum. Oké. Brother, ami mes tin experiencia di mi body mes. Anto, nos tin nos ruman Marci, nos ruman Marci a a a a cosa ku mi, a experiencia huntu ku mi. Foi 2023 te ku 2000. Mi tabata un proefkonijn e man di hende aki. Psikiatra. Korekto. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Amen, amen. Dus hermana ta un, laat me bisa un testimonio bibo ku lo cual ku hende ki ta papia, dokter ki ku a kabi papia hoy, en ta gaña. No, berdad. Ok, juist. Anto esun prome tambe a splika eigenlijk ku ta, wak, paso hopi biaha para ketu riba e punto, pero e kora bon e yama drugstore. Ta droga e ta. Pero e ta legal, no? Dus de kuadro ke lo wòrdu si legal, dikon e por wòrdu si legal? Pasobra tin hopi plaka hinká den e wega. Ok, esei ta e e otro video ku nos a skucha promé, ta splika eigenlijk ta hopi sèn, pasobra bo ta paga dòkter, bo ta paga esnan ku tin ku aprob'é, dus bo ta paga nan, nan ta pruf e gewoon komo algu bon, nan ta bisa al a pasa tur tèst, kaminda e pasa nun tèst. El a keda meun mortal manera nan a teste den e laboratorio. Ke meni ta gewoon un, un, un remedi ku ta mata, nan ta saka buta riba merkado legalmente. Entonces esei ta loke e otro dòkter aki nan ta splika, ku eigenlijk tantu hende, un kuart miyon ta muri na Merka pa aña, aki nan Hulanda tambe miles ta muri dor di remedi. Entonces p'e rason ei, Si nos para ketu, Dios a duna su profeta eigenlijk esaki pa nos tin, pa nos por studia i pa nos mira e Dios su método. Nos a studia Ezekiel, Ezekias, bia pasá e rei ku a haña problema ku salú i e tabata bai muri, kon Dios a kur'ele. El a kura pa medio di fe, usando tambe e remedi natural. Mire? Amen. Dios esei e nan Dios ke hiba nos e remedio natural, loke ta hasi ta bo ta wa e bo ta konfia den e Dios ku a trae, pero bo fe Amen. no ta den e kos, sino den e Dios. Esei Dios ke, esei ta e punto eigenlijk, ku Dios ke pa nos tin fe den dje. Kòrda bon, ora ku Hesus den Mateo 24 ta bisa, ora e Yu di hende bini, no, lo e haña fe riba mundu? Awel. Pregunta. Of no, Ruan? Ok, laga nos skip. Ban mesora. Dus, laga nos wak un rato aki. Nos mira riba pantaya. E ta bisa kua dje tres angelnan. So nos sabi ku e mensahe tres angel ta e mensahe final, Revelashon 14, seis en adelante te 12. Anto nos tin eigenlijk tres angel, tres mensahero, anto akinan ku un mensahe pa fin di tempu. Pero nos sa ku diabel tampoko no ta drumi, e tambe tin tres mensahero. Ta p'esei Revelashon dieseis diestres ta bisa, I mi a mira sali for di boka di e dragon, for di e boka di e bestia i for di e boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori. A mir'é, e dragon, e bestia i e profeta falsu. Tres. A mir'é, dus enemigu tambe ta imitá i kopia loke Dios tin, loke Dios ta traha. E meun sistema ei e ta kopia. Ban wak ken por lesa esaki awenochi. E ta bisa, E reforma pro salud ta intimamente relashoná ku e mensahe di e tres angelnan manera e brasa ta ku e kurpa. Pero e brasa no por tuma lugá di e kurpa kompletamente. E proklamashon di e mensahe di e tres angelnan, e mandamentunan di Dios i e testimonio di Hesus ta e preokupashon básiko di nos obra. E mensahe mester ser proklamá ku un fuerte klamor i mester bai na henter mundu. E presentashon. di e prinsipionan di salú mester uni ku e mensahe aki, pero di ningun manera e mester ta independiente di dje i di ningun manera okupá su lugá. Amèn. Ok, tremendo. Ke men e mensahe di salú no ta e mensahe ku eigenlijk tin ku okupá tur sobrá kos. Ke men di mi por sali riba salú salú so pasobra kòrda bon un hende saludabel por haña un desgrasia muri. Un hende ku ku su kurpa ta zuiver tòg kiko ta bo pas'é pa muri tòg? Ke men di eigenlijk kome salú òf usa remedi natural e no ta no nos no ta bisa ku esei ta buta ku bo no por muri, bo ta haña bida eterno riba e mundu aki, inmortal. No, inmortalidat bo nos no tin awoki te na e momento ku Hesus bin. Ke men e hende nos ta kere un ser mortal. Morto por presentá anytime. Pero Dios ke pa nos obedesé sí den e usando e métodonan aki, pasobra e métodonan aki ta hasi ku nos ta dependé di Dios. Amen. No di nos mes of di hende. Awo, dus e ora e mensahe aki ta man drechi di evangelio. No ta por nada Dios a bis'é. Wak awo, laga nos bai pa e siguiente. Un ruman otro por lesa esaki? Of ken ke les'é por les'é? E reforma pro salud ta estrechamente relaciona cu e obra di e tres mensahe. I sinembargo, no ta e mensahe. Nos predikadornan mester siña e reforma pro salú i sinembargo no mester hasi di dje e tema prinsipal na lugá di e mensahe. Su lugá ta den e asuntunan ku ta hasi e obra di e preparashon pa asina por enfrentá e susesonan presentá dor di e mensahe. Den e temanan aki, e reforma pro salud ta ocupa un lugar prominente. Mester tuma posicion di henter e reforma cu hopi celo y no obstante nos mester evita e impresion cu nos ta vacilando y cu nos ta sorry y cu nos ta tambe suheto na fanatismo. Ok, tremendo. Sí, en berdad. Dus e mester ta den un balansa, e mensahe, e reforma pro salud no mester tuma lugá di e mensahe di tres angel ku ta e ultimo yamada, pero sí e reforma pro salud ta yuda prepará. Di otro palabra, den sierto den sierto sirkunstansia e ta tambe un fuente di entrada. Esaki ora bon ta hopi hende malu tin. Ok? Dus e reforma pro salú besei ta bisa e ta e man drechi. E no ta e mensahe prisinpal ku ta salba e hende ora FCT, pero si e ta yuda e hende. Esaki ora bon e mente awe di hende ta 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 hopi bia nos tin mentenan malu ke men di di salú. Mentenan ku ta ku ta desbalansá. Hendenan ku no por pensa right mas. Nan por distinguí entre bon i malu, i e mensahe euri no por haña asiento, so e hende no por disidí den forma korekto. Ta p'esei e reforma pro salú ta prepará e hende pa e hende aseptá e mensahe. P'esei e ta ei. Awor wak awor. E ta bisa e ora ei, e pregunta ku ta wòrdu lansá ta, Kua di e tres angelnan aki mi tin ku sigui? Esun di Revelashon dieskuater òf esun di Revelashon diesseis? Tres angel ku Diabel ta kopia esnan di Dios. Dus Dios su reforma pro salú, e evangelio eterno, i nos sa tambe e otro partinan di e bèrdat presente kontené den e último yamada aki ta wòrdu kontradisí den e mensahe falsu di e antikristu. Ke men Dios tin tres tres mensahero òf tres mensahe kombiná. Ok, nos e mensahe tres angel, e enemigu tambe tin e. Dios tin e Sabat aki, kaminda nos ta rekonosé komo Kreador, e enemigu tin su Sabat falsu, kaminda nos ta rekonosé e. komo doño di mundu. Dios tin su reforma pro salú, enemigu tambe tin su reforma pro salú. Ke men ta un wèdstrijd tin ken nos ta adorá. A mira e diabel ke pusta ku Dios bisa wèl, mi ta mustra bo ku e hendenan aki tambe nan ta adorá bo. Ta kòrda Jòb kon Dio el a bisa Dios tene kiba e ta adorá bo, sí, pasobra wak bo a traha un trankera, bo a protegé, bo a dun'el e kos, ta p'esei e ta adorá bo. Bo a komprendé? Anto p'esei Dios mester Dios a bis'é wèl, so diabel di kuné wèl, kita e kos bo ta mira ku bo ta maldishoná bo. Dios di ok, mi ta laga bo hasié. So Dios kier a prueba diabel ku tin hende ku ta tem'é. Anto den e ultimo tempu, rumannan, nos tambe ku ta fiel lo pasa den e eksperensia di Jòb. Nos tambe lo pèrdè, diabel lo kita kosnan fi nos. Nos lo pèrdè tur, manera nan ta bisa, tur tur supòrt di mundu. Awor aki ainda nos tin, ok, VGZ, CZ, ok, botika, ahi nos por, ke men, ainda bo por kumpra, swipe, pero ta yega un par di dia ku tur e privilegionan aki nos lo pèrdè. Anto e pregunta ta bin, ken lo mi adorá? Ok, ban sigui. Dus, ta dos método tin pa loke ta trata salú, esun di Dios i esun dje enemigu. Ok, kòrda bon bia pasá nos a sera ku un balansa. Ok, e ta bisa yori ban analisá, siendo ku nos, nan wak e ora ta kana bon nèchi, ok, siendo ku nos sa ku tur kos ku Dios tin, enemigu tambe lo ke imitá di e mes un forma pa asina engañá hende si ta posibel asta e elegínan di Dios. Bo ta kòrda Mateo 24, 24? Ok. Pues Dios tin un muher. Muher ta representá iglesia. Dus diabel tambe e ora mester tin un muhé. Nan mir'é? Dios tin un muhé ah, ku ta representá su iglesia i diabel tambe tin un muher ku ta representá su iglesia. Wak awo. E ta bisa, Isaías 14, 14, Lo mi subi mas haltu ku e alturanan. Di e nubianan. Esei ta loke enemigu ta bisa. E ta bisa, Lo mi hasi mi mes kon meskos ku e Altísimo. Den otro palabra, lo mi imitá e Altísimo. Nos a mira esei? Ok, wak awo. E ta sigui bisa kinan, Kiko diabel a hasi fo'i prinsipio? Kòrda bon, Eva, hende muhé, kiko diabel a hasi? E ta bisa den dos Korintionan 11 tres, Mi tin miedu, Pablo ta bisa, ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia, boso mentenan lo wòrdu desviá for di e deboshon simpel i puru na Cristo, ke men wanta. Loke e enemigo ki ta hasi, se acorda bon, e tin un imita Dios, e, e mester menko ku Dios. Dus e ta lanta un muhé, e ta lanta un iglesia, anto e iglesia aki finalmente no ta simpel, ni tampoko no ta puru. Pasobra esun di Dios ta un iglesia simpel, un iglesia puru. Anto esun di dje ta un iglesia dorná ku piedranan presioso, luho eksterior, anto e no ta puru, e ta inmoral. Wak awo. Laga nos sigui wak kiko mas. E ta bisa, E enemigu tambe ta usa un muher pa simbolis'é. No lubida. Wak awo. Dus, kiko Dios tin? Su iglesia. No mir'é? I diabel tambe tin su iglesia. Wak awo. E ta bisa, Pues segun Génesis tres 15 i Revelashon 12 17, tin un enemistat entre kiko? E simia di e muher i e simia dje otro muher. Un guera ku a start for di den komienso i lo kaba te na e binida di Hesus i lo finalisá totalmente na e di tres binida, ok, Revelashon 20, di tres binida ora ku Herusalèm baha, Revelashon 20 bin ariba, ok, e ta e ta terminá den e di tres binida ora ku Herusalèm baha manera un bruid dòrná pa su esposo. So dikon den e di tres binida? Nos sabi ku e promé bini òf e segundo binida ta loke nos ta sperando awoki. Ok? So Hesus a bin un bia kaba komo baby, nos tur ta kòrda, el a muri na e krus, etsetera. E ta bin bèk manera e hebreonan ta bisa, Hebreonan nuebe 27 si mi tira ei banda. E ta bisa e ora ei ku Hesus lo bin bèk, e bia aki no pa muri, sino pa salba esnan ku ta di dje. Ok. Anto despues nos ta kòrda Revelashon 20 ta presentá e milenio, e 1000 añanan. Anto e ta bisa bo na final di e 1000 añanan, e ora esnan malbado lo wòrdu resusitá. Anto nan e ora ei ta mira Yerusalèm ba ku su santunan den dje. Anto finalmente e ta bisa bo Dios ta manda un kandela al final Ora ku nan kaba trata di bringa kontra Dios, Dios ta kaba ku diabel, ku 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 e antikristu, ku tur. Dus esei ta e di tres binida i e morto final. Oké, pa e malbadonan. Wak awor. E ta bisa, Diabel tabata skondí tras dje kolebra, Génesis kapítulo 3, ta predikando kiko? Un evangelio falsu. Wak awor. Diabel nunka ta presentá su mes manera e ta usa un sistema i tambe un hende. Sí, e ta, nunka e ta presentá su mes. E ta, manera nan ta bisa, e ta presentá ku kachu ku rabu. Bo komprendé? E ta presentá, e ta kamuflá su mes. Wak awor. Anto e ta usa un hende òf un sistema pa asina e haña su, su propósito kumpli di adorashon. Si el a usa un kolebra den pasado, kiko Pablo ta bisa ke lo usa awor? Ban wak awor, rápido. 2 Tesalonicense, ken por les'é? Kapítulo 2 i e vèrs number 3. Mi ta les'é. Ok. Piká keda manifestá e yu di perdishon. Ah, no, el a kuminsá bon, mi a kuminsá un tiki malu. I e hòmber di piká keda manifestá e yu di perdishon, kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Ok. Nos a mira ke men di e hòmber di piká lo keda kiko? Manifestá. E yu di perdishon. Bo komprendé? Dus e komo e enemigu ku en Beibel ta bisa ku tin un hòmber di piká. Dus Dios, oh, sorry, diabel a usa Eva ora ku el a logra gañ'é, ku Eva peka, e por a us'é komo su instrumento. Promé el a usa e, el a usa e kolebra tambe. E ta usa e hòmber di piká tambe. E ta usa e muhé riba lomba dje dragon, Revelashon kapítulo 17. Dios semper e ta skonde tras di algu. P'esei e ta bisa, asta diabel por paresé manera kiko? Un angel di lus. E ta skonde tras di e e e kos ku e ta e ta transformá su mes den dje, pero no ta laga bo sa mes ta ken e ta realmente. Oké, wak awor. Riba pantaya nos por mira un un forma manera m'a pint'ele, bo ta mira ku dus diabel a usa e kolebra, oké. E kolebra ku diabel den dje a logra gaña Eva. Ta bèrdat? Awor Eva bo, ku e diabel den dje, a logra konvensé Adam pa bai kontra e bèrdat, este mandato, este lei di Dios. Anto na rèks bo ta mira kon e pintura, komo a pint'é ku e peilan, abo mira kon e enemigu ta hasi hasi te por logra tumba. Awor, dikon wak e no por a tumba Adam dirèkt? El a usa medionan, bo a mira? Kolebra, kolebra pa Eva, Eva, ok, pa tumba Adam. So Adam tabata kabes, bo ta kòrda? Dus, e por a tumb'é asina sin ni ku engaño ni nada di esei. P'esei Pablo ta bisa, no ta Adam a wòrdu gañá, sino ken? Ke sa ma bula e tèks. Ta Eva a wòrdu gañá, no Adam. Laga mi wak. Sí, aki nan a bisa bo e kolebra a gaña Eva. Wak e. Mi tin miedu ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia. Wak. Adam a skohe pa kome. Adam wòrdu gañá, el a skohe pa kome. Boluntariamente sin ta kere pera Eva. Wel si. Ok, dus aki nan bo ta mira, dus e ta di mente pa mente ta tra. Mente pa mente, asina e enemigu ta tra. Ok, esei ta su forma di marketing, wak awo. Pues Revelacion diesshete ta mustra e muher infiel aki, cual ta un iglesia controla p'e enemigu completamente. Ok, anke awe nan ta trata di excuse bisa no, al a cambia, ok, e ta menco ba mas manera ah, den e era di scuridad, no, el a keda menco. Revelacion 12 ta presenta un iglesia puru, kontrolá pa Dios su spiritu santu. Pero diabel tin un agentenan sí infiltrá den e muhé. Ke men, esei tambe ta un otro tópiko ku kisas promé ku nos kaba e tema nos lo por toka, promé nos kaba e seri nos por tok'é tambe, ta bon importante pasobra awe hendenan ku no ta komprondé ku aki ta bandoná iglesia tambe bai. Bo komprende? Awor unda bo por bai? So, Dios a bisa Revelacion diesshete ta e iglesia controla pa enemigo. Revelacion 12 ta presenta e iglesia controla pa e Spiritu di Dios. Pero, Jesus a bisa si, cu e a sali pa planta, pero e enemigo tambe a tira su simia den, den e field di Dios, den e campo di Dios, den e iglesia di Dios. Enemigo tambe tin hende aki den. Bo comprende? Dus, p'esei nos tin wak bon. Enton e hendenan ku ta den enemigo ku a hinka e hendenan idenan, nan ta traha pa destruí iglesia, nan ta traha djaden. Pasobra nan sa ku tin be djafó, nan no tin hopi logra, p'esei nan tin ku traha djaden tambe. Hermano bai tin un sita ta bisa, nos tin mas di teme di esnan ku ta paden ku esnan ku ta pafó. Bo kono eso, esnan paden tur tin e meun nòmber. Bo no sa ta ken ta ken. Pero a Hesus a bisa si na nan fruta lo bo konosé nan. Ok. Dus, enemigu, e kolebra, e muher. Den e kaso aki nos ta kambia e muher awor pa Revelashon 17. E muher apóstata. Ke ke hasi? E ke tumba e remanente fiel. Wak awor. Ken por lese? Ami ta lesiendo. Bon. Kiko enemigo a hasi, hermana? Un Reinan 19, 1 te ku 4. Awor a kaba konta Jezabel tur loke el a kon el a mata tur e profetanan ku spada. E Jezabel a manda mensahero serka bisando, Nan hasi asina ku mi i pió ainda, si mañan nan e no si mañan nan e ora aki no mi no hasi bo bida manera un di nan, i Elías a haña miedu i a lanta hui pa skapa su bida, i a yega Beerseba ku pertenesé na Juda, i a laga su sirbidó ayanan ma ma es a hasi un biaha Un dia di desierto, i a bai sinta bou di un mata di enebro, i el a pidi pa e muri, i a bisa, Ta basta awor, o Señor, tuma mi bida, pasobra mi no ta mihó ku mi tatanan. Ok, tremendo, danki hermano. Dus, e muher apóstata aki a buta e remanente fiel kuri. El a buta e profeta di Dios Elías saka un kareda. Dikon? Pasobra un dekreto a sali. Kiko e dekreto ta? E ta un dekreto di morto. Dus Elías ta wòrdu persiguí. Pero e kos di mas remarkabel ta kon a kapa awo, oke, e ta informá Jezabel loke Elías a hasi. Bo a mir'é? Awor ken ta kap, rumannan? Ken ta kap? Foi di rei di Israel. Rei di Israel. Anto Israel ta e Pueblo di Dios. Ok. Ke men, manera nos a bisa promé, ku Dios ke men, manera nos a splika hoy, ku e enemigu tambe a sembra simia den e kampo. A mire? Anto nan awor ta traha djaden pa traishoná, pasobra wak ta, wak historia ta ta ripití rumannan. P'esei nos mester bon al tanto dje kon aki pa nos sa kua banda nos ta tuma, kua desishon nos ta tuma, pa nos no tuma desishonnan pa loko, pero tambe pa nos no ta ignorante dje situashon. Oké, ban bèk awo. Dus Eva, akora bon, diabel a usa Eva. Eva tabata huntu ku Adam. Bo ta kòrda ki Señor a bisa kaminda tin kuantu? Dos òf tres, i nan lo mitá. Dus di otro palabra, Eva ku Adam tabata e iglesia di Dios. Amen. Pero den e iglesia di Dios, ok, el a usa un, un di nan, pasobra nan ta dos, el a usa un di nan e ora ei pa filtra eigenlijk e engaño Ya, en por añe el a, el a tuma su desishon e ora Adam, pero ta fo'i di e iglesia me el a bin. Ta mir'é? Paso, Sí. paso e enemigo no por a bin ku Adam ku den un kolebra. Adam ta bisa, no, esaki no. Dus e ora e mester a bin den e muhé. E mester a bin atraves dje iglesia p'e por tumba Adam. Mesun kos den e kaso di Hudas. Nos ta kòrda? Hudas awo tabata enemigu di paden. Ta Dios su iglesia. Pasobra ora ku Pedro, el, Hesus a bisa Pedro, portanan di fièrnu lo no triunfa riba iglesia aki. Amen. E di, Abo ta Pedro, pero riba baranka aki mi ta funda mi iglesia. E ta e baranka, no berdad? Hesus ta e baranka. Amen. Ok, dus Amen. e baranka ta Cristo, Cristo ta e kabes dje iglesia, i portanan di infierno lo no triunfa riba dje. Pero ok, den e iglesia ei, kòrda bon, dos òf tres, i nan Dios ta, den e iglesia ei, ku ta tin e 12 disipelnan ei, Finalmente den dje a sali unu, pasobra Bijbel ta bisa bo diabel a drenta den Hudas, mesun ko ku el a drenta den Eva, mesun ko ku el a drenta den rei Akab. Dus el a drenta den dje, anto den dje i nanan el a traishoná Hesus. Nos a mira esi, e kuantu bia e mesun ko ta ripití? I ta e mes un kos ta bai ripití den nos tempu. P'esei no sali kuri bai ora bo mira e kon aki ta tuma lugá den Dios su iglesia. No kuri bai. Bo mester ta konsiente ku nan ta tuma lugá pa ora ku nan tuma lugá abo si ta prepará. Amen. Juist. Bo mir'é? Dus, a kapa bo, rei di Israel, no ta ken ku ta, rei di Israel, e ta duna Jezabel, e ta duna Roma, e ta duna Revelashon 17 informashon di Dios su remanente. E dia te, wak ki nan a bisa, nan a prediká Revelashon 13, nan a prediká e bestia, ata nan, e tres angelnan, Ok, dus nan a a basha e mentiranan abou, anto finalmente, anto anto e ora Roma ta bini awor persegui e fielnan. Ta p'esei, wak, nos úniko protekshon, mi rumannan, den e último tempu no ta skonde den, bai skonde leu, bai den kueba, e koin ta yuda. Pasobra e forma ku Roma tin awor aki e e mundu dominá, ok, ta gewoon legalmente e tin un kabe aña un par di kos mas, pero e forma ku e tin e dominá nos no por skapa rumannan. Nos no por skapa. Ok, dus den real time nan ta mira hende awor aki. Un bia mi ta kòrda ruman un par di aña atras, mi ta kòrda ku mi ta wak un documentèr kon nan tin un aparato ku ta skucha masha leu mes, ku men por para djaleu meternan leu, òf ya, mi ta kere kilometer mes, skucha bo kombersashon te den bo kas. Sí. Anto nan a mustra kon un helikòpter tabata bula, anto e ta bula leu, anto te den e helikòpter, den dje ta tin un aparato ku e por mira dor di seru. Sí, dus nan ta mira ku tin kalor, ke men di. Hende skondí den seru. Men bon por skonde niun kaminda. Tur e konan ku nan tin awaki, nan ta haña bo. Nan a traha. Mi sa su rumannan wak tambe, ma wak poko tempu ei. Nan ta bezig ku poko drone. Anto e dronenan tin AI technology den dje. Dus e e dronenan mes ta pensa. Nan mete un inteligente, inteligencia artificial den nan. Dus nan mes ta mira ken nan tin ku tira, ken nan no tin ku tira. Mm -hmm. Nan a duna e demostracion kon e drone ta tra. Ke men di, nos sa ku eigenlijk nos no por skapa, ta Dios so, so, so por yuda nos. Anto, Amen. Nos a kòrda den, mi kier sa ta David, no? Mi djis, mi ta bruha un tiki den Ta tin esun di e raña. Nos ta kòrda ku a bin un nèshi e raña tapa e entrada. Anto ta David me ta ta, no? O ta, segun mi ta kore pa Saul. Segun mi ta David, sí. Sí, no? Anto, juist, anto el a traha kon Dios a protegé. Ku ora e enemigunan a yega seka seka nan nan mir'é. Ke men Dios tin su forma ke ta bai skapa nos ruman. Bo ta kòrda Hesus tambe? Nan a bai tir'é fo'i dje seru. Beibel bisa Hesus a pasa meimei nan, nan nan mir'é mes. Dios ta protegé nos. Amen. Juist. Men di no bai kore asi yen ko paso nos e kone aki nos no por skapa nan. Wak awo. E dos huisionan di Jezabel i e muhé di Revelashon 17. Ok. Um, ok. Promé Reinan djes 21, 23 te 25. Ta bisa, i Jezabel, i di Jezabel tambe Señor a papia bisando, E kachónan lo kome Jezabel banda di e muraya di Jezreel. Awor kòrda bon, esaki ta promé ku kachó a kome Jezabel. Dios a bisa kaba kita i pasa kuné. Ok. Esun ku ta pertenesé na Akab, ku a muri den e stat, kachó lo kome. I esun ku muri den kunuku, para di shelu lo kome. Siguramente no tabatin niun hende manera Akab ku a bende, wak awor, ku a bende su mes pa hasi malu den bista di Señor, pasobra su esposa Jezabel tabata tabata instig'é. Bo a mira e palabra ku ta bisa? Akab a bende su mes. Anto bo sa, Señor ta bisa, mi no kòrda e sitio awor aki presis, pero e ta bisa bo eigenlijk nos mester hendenan ku no por wòrdu kumprá ni bendé, e hermano bai ta bisa. Anto Akab a laga nan kumpr'é, kòrda bon, lider den e pueblo di Dios. Mesun kos ku Hudas, apòstel di Dios, a wòrdu kumprá pa plaka. Ok, wak awor. E ta bisa dos Reina nuebe shete, I bo mester a dal bo dal e kas di bo shon Akab, pa mi venga e sanger di mi sirbidónan e profetanan i i e sanger di tur e sirbidónan di señor kendenan a muri na man di Jezabel. Ora Jehú a yega Jezreel, Jas Jezabel a tende di esaki i el a pinta su wowonan i a dòrna su kabes i a wak unda el a wak? For di bentana. Ok. Dus awor ku huisio ta bai bin, Jezabel a tende dje huisio. Awor Jezabel ta bisa, no, awor mi ta bai kamuflá. Mi ta bai pinta bunita. Ok? Revelashon 18 tambe ta bisa bo algu por estilo. Ok. Awor, Huisio ta bin pa pa Jezabel, e muhé, apóstata. Ok, Revelashon 17. Ken por les'é? Anto e ta bisa, Revelashon 17, un, I un di shete angel ku tabatin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sinta riba hopi awanan, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata. yen di nòmbernan di blasfemia, i e tabatin shete kabes i dies kachu. I e muhé tabata bistí na púrpura i skarlata, i dòrná ku oro, piedra presioso i pèrla, i den su man e tabatin un kopa di oro yen di abominashon i di e kosnan impuru di su inmoralidat. Amèn. Ok. Dus, akinan nos ta mira un paralelo entre Jezabel ku e muher di Revelashon diesshete. Ta e mes un poder aki ku ta e poder di enemigu ku ta kontrolá e sistema aki. No ta nada otro. Pero kiko nan tin? Tur dos a usa kiko? Luho eksterior. Bo kono pa hala atenshon, pa konkistá, nan a dòrna nan mes. Jezebel a dòrna, i e Revelashon diesshete, e último iglesia falsu aki, tambe ta dòrna su mes. Ban wak awo. E ta bisa, Dos Reina nuebe trinta, Ora Jehú a yega Jezreel, Jezabel a tende di esaki, i el a pinta su wowonan i a dòrna su kabes i a wak for di bentana. Nos ta mira algu similar akinanan. Ok? Mira, ah, nos ta mira na links ariba ei, e potret. Ok. Dus e ta wak for yunda? For di bentana. Ok. I ora Jehu a drenta e porta di e stat, Jezebel a bisa, Tur kos ta bon, Zimri, matadó di bo shon? Pasobra e sa ke ta bin muri. Anto e ora Jehú a hisa su kara wak na e bentana i a bisa, Ken ta na mi banda? Ok, eskoho, bo a mir'é? Eskoho. Ken? I dos òf tres ofisial a mira bou wak-e i el a bisa, Bent'é abou! Asina nan a benta e abou i poko di su sanger a spat na muraya i riba e kabainan el a pasa riba dje Sí, i riba e kabainan. El a pasa riba dje ku kabai. Ok. Dus, e ta bisa ki nan, e muher aki a kai. A mira, el a kai fe bentana. E ta te mes un kos, um, Bijbel ta bisa den Revelashon 18, ku Babilonia lo kai. A mira, anto ta bira un lugá di biba Finalmente pa demoñonan ke men di e lo kai. Babilonia lo kai. Ok. Dus awor aki ta den altura. Si. Brody, nos por wak e adorno di e fooi como un acto di idolatria? Si, eigenlijk ta representa esei tambe, si, idolatria. Ta un muher idolatra ta. Nan tin nan dios falsunan. Nos a kòrda bon, nos a studia tambe tòg den e siman e lès di Jakòb, ku kosa. Kiko Jakòb a hasi ora el a saka e yunan? E mes nan mester a kiko? Dera. Kita tur joya. Kita tur joya dera nan. El a dera nan bor di e palu di eik. Pero, kontrario, nos a kòrda bon, Jakòb, Israel, Israel, pueblo di Dios. Ok? E pueblo di Dios, Revelacion capítulo 12, e no ta tin joyas. No. Ba mire? Revelacion Amen. 12 no tin joyas. Pero Revelacion 17 sí. Ke men, e pueblo di Dios mester ta diferente for di e Amen. pueblo dje enemigo. Revelacion 12 no por ta Revelacion 17, ni vice versa. Pero si e enemigu a traha su plan, komo ke no por kambi'é, e mes a disidí di drenta den iglesia di di Dios. Anto e ta kambi'é djaden. Ok, wak awor. E ta bisa, Jeremias kuater trinta, wak, tin ora rumannan tin Tin bera bo trese estudionan di e forma aki, un hende critico por pensa y ta bisa wel e brother aki ta papia contra iglesia. Pero no ta contra iglesia, esaki ta loke Bijbel ta siña. Bo comprende? Spiritu di profecia tambe ta bis'é ke men loke nos ta haciendo awor aki ta gewoon simplemente bisa hardop loke tin scribi den Bijbel. I bisa hardop loke tin skibí den Spiritu di Profesia. No ta nada otro ke men si un hende bisa no e estudio aki ta kontra iglesia, anto yora e Beibel tambe ta kontra iglesia. Asina me. Pasobra ta for e Beibel nos a sak'é. Ok. Wak awor. Jeremias kuater trinta, I abo, o esun desolá, kiko bo kier hasi? Maske bo bisti na skarlata, wak? Maske bo dòrna bo mes ku prenda di oro, maske bo pinta bo wowo, ta por nada bo ta hasi bo mes bunita. Bo amantenan ta odia bo, nan ta buska bo pa mata. Wak, den tempu, e koki ta ripití. Pasobra ora bon e komersiantenan, awor nos a toka e parti farmaseutiko, e parti farmaseutiko ora bon ta disfrutando eigenlijk di e luho aki. Pasobra ta dor di dje, ta su kota, dor di nan baby hopi hende ta haña plaka. Ta p'esei mes Revelashon diesdos, diesocho ta bisa, komersiantenan a bira riku. pa motibu di e abundansia di su luho. Ok, dus ta, ta, wat a business masha pisá mi aki ta. Wak e Nos a mira den bentana ei, Jezabel. De Bijbel ta bisa te den bentana ei, ta ripití, ta ripití. Pero un be aki lo e kai fe bentana. Wak awo. E ta bisa, nota e spiritu ku a kontrolá Jezabel a kontinuá den e muher di mal bida di Revelashon 17. Un Reinan 16 30, Un Reinan 19, e muher prostituta a kasa ku un rei i e ta domin'é pa persiguí Dios su santunan. Mira, el a kasa ku un rei. Revelashon 17, i e muher prostituta aki ta kasa ku un, òf e bisa, e ta kasa ku reinan di tera i ta dominá nan pa persiguí Dios su santunan. Dus tur dos ta forniká. Tur dos. Wak awor. E ta bisa, e mesun spiritu diabóliko a persiguí, e mis, sí, spiritu diabóliko persiguidó a sigui reina fo'i komienso te na fin. Kòrda bon, Génesis tres diesinku. Enemistat entre abo i e muhé, entre bo simia i su simia. Te men ko? E ta bisa e enemigu nunka ta kambia, paso Beibel ta bisa den Juan ocho 44, Boso ta di boso tata e diabel, i boso ke hasi e deseonan di boso tata, e tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Bo no por haña, bo no por haña bèrdat den diabel. Ki ora ku e papia ta papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, anto ta sigui bisa pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Dus, e spiritu aki di enemigu a pasa di kiko? Generashon pa generashon. Ke men di awe, rumannan, maske nan pinta e kos bunita, no kai den e trampa. Enemigu t'ei, sí, e t'ei. E Spiritu Santu tambe t'ei pa guia den tur e bèrdat klaro. Pero nan t'ei. Ke men di awe ko ta ril, e ko e ko no ta un joke. P'esei ta bisa, kiko Elias a hasi ora ku e bestia, esta Jezebel, tabata tin e mando, e por a papia? Kora bon, Revelashon 13 ta bisa ku e ta hasi ku e bestia por papia atrobe. Nos ta kòrda e versíkulo? E, e, e Revelacion 13, e ta bisa lo e papia atrobe. Wako, Jezabel tambe a papia, pues e di mi ta bai mata Elias. Wako, Elias a kuri pa su bida. El a hui. E muhé a papia, un Reinan 19, dos, e muhé ta dominá, un Reinan 21, 25. Nos ta kòrda tambe ora ku rei Akab a bisa wèl e hòmber kier a bende tereno. El a pidié pa bende tereno, e hòmber ta ke. Ora ku Jezabel a tende esei, ke Jezabel a hasi? El a traha un trampa, un plan. Mata nan. Mata e hòmber, kita su tereno. Mira, ta menta un, ah, no ta wega. Tin hende kier sa ku e Jezabel aki a kambia den ultimo tempu. En kambia no. Te men kola keda. Nos tin bai rond af tambe, mi ke sa ma mira e ora aki ta bai. E ta bisa, ken nan tabata traha huntu ku Jezabel? Ok, e poder aki tabata konsistí di kiko? Rei Akab, ok, rei presidente di Israel. Kiko mas? Jezabel ta den e kole. Wat kita zona aki? Sí, Jezabel i e profetanan falsu. Ke men kuantu nan ta? Tres. Bo ta kòrda? Den final kiko lo bai tin? E dragon. E bestia i e profeta falsu. Ok? Den pasado tabata ta Akab, Jezabel i e profeta falsu. Tres atrobe. Bo mira kon e historia ta ripití? Ok, ban wak e, ban wak si mi por djis touch un pida mas promé ku nos klousura. Ok, ban analisá, ban pega e pùzel un ratu promé ku nos klousura. E ta bisa, Akaso e trio aki, esta e deidat falsu aki, ta sigui ripití su mes den historia di nos mundu? No lubidá, diabel ta un imitador, tur kos di Dios e kier kopia, pero no pa bon, sino pa kiko? Malu. Juan dies dies, ke ta bisa? E ladron a bin pa hòrta, mata i destruí. Anto Hesus awo, el a bin pa duna bida i bida na abundansia. Amen. Wak awo. E ta bisa, e ta bisa e trio aki nos ta top'é te na final di historia di e mundu aki ketu bai. So, e te ora Dios kaba kuné. E ta bisa, nos a les'é eigelijk kaba, i mi a mira sali for di e boka di e dragon, e boka di e bestia, for di e boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori. Dragon, Akab. Bestia, Jezebel, profeta falsu, protestantismo, apóstata. Ok, wak awo. E ta bisa, 1 Juan 5, 8, Pasobra tin kiko? Esaki ta Dios. Pasobra tin tres ku ta duna testimonio, e Spiritu, e awa i e sanger, i e tresnan ta di un akuerdo. Ok? Ban wak Revelashon 17 awo. I esakinan tin kuantu? Un propósito. Pues esaki ta esun malbado. E malbado tambe ta di un akuerdo. Ke men Dios ta di un akuerdo, e tresnan ta di un akuerdo, anto e tresnan malbadonan aki tambe ta di un akuerdo. Ki nan ta hasi? Nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia, pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito. Dikon? Pasobra nan ta bai kambia mas tòg. Dus esei so a sobra nan pas. Dor di tin un solo propósito i dor di duna nan reino na e bestia te ora e palabra di Dios keda kumplí. Oké, awor mi ta bai terminá den historia aki. Nos ta bai terminá. Mi ta finalisá e historia aki. Nos ta terminá akinan. Oké, Markos 6, 17. Laga nos wak. Markos 6, 17. Ta bisa, Pasobra Herodes, wak awo, mes a laga arestá Juan. Oké. Dus, Herodes, nos por pone na lugá di Herodes ken? Akab. Oké. Na lugá di Juan nos por pone Elias. Oké. Dus, pasobra Herodes, òf Akab, mes a arestá Juan, òf Elias, i a pone kadena di prison pa motibu di Herodias, ken nos por pone na su lugá? Jezebel. Jezebel, korekto. Esposa di su ruman Felipe. Dus, e ta sigui bisa, pasobra el a kasa kuné. Pasobra Juan Tabata bisa Herodes, Lei no ta permití pa bo tin esposa di bo ruman. Dus e tabata den un relashon kiko? Ha? Di adulterio. No a mir'é? Fornikashon, adulterio. Mesun kos ku Akab ku Jezebel. Ok, wak awo. E ta bisa, pasobra e pueblo di Dios no ta tin mag di uni ku ku un pueblo pagano. E ta bisa, Lei no ta permití pa bo tin esposa di bo ruman. I Herodias tabatin renkor kontra dje i kier a laga mat'é. Bo ta kòrda ki Jezabel kier hasi ku Elias? Sí. Laga mat'é. Ma e no tabata por direktamente. Oké. I pa e presentá un dia oportuno, oké, laat mi bai bèk. I a presentá un dia oportuno ora Herodes, riba e dia di su aña, a tene un bankete pa su prensnan, su ofisialnan, militarnan i hòmbernan prinsipal di Galilea. I ora e yu muhé, esaki ta kua? Number tres, kua e ta? E profetanan falsu. Di Herodes, Herodias a drenta i a baila. Oké, yu muhé di Herodias. Pregunta, Revelashon 17. Kiko e ta? E, e, kiko e, e muher riba dje ta? E tin yu? E tin yu, Sí. toch? Por e otro iglesianan. Korekto. Pasobra e ta mama di prostitutanan. Ok. Ok. E ta sigui bisa yora, i el a agradá Herodes i esun ku tabata huntu kuné na mesa. I rei a bisa e mucha muhé, Pidi mi loke bo kier i lo mi duna bo. Nos ta kòrda, mi wak si mi tin e, no, mi ta kere mas despues. Nos ta kòrda kiko a pasa bou di e, laga nos pone asin, bou di e, ora ku Trump tabata ta presidente. Nos ta kòrda kiko tabata su promesa na e protestantnan. Nos ta kòrda bon, ora bo wak ken te mayoria ku a vota tabata ken? Protestantnan. Te protestantnan mayoria ku a vota. Anto p'esei el a duna nan bon bini den White House. Komo ora ta ta presidente. Anto e di ok lo mi duna bosan bosan kiko? Bosan bos bek. Ta p'esei nan a yama Trump e segundo Constantino. Awo, tin hendenan, tin hendenan un tiki kritiko ku nan ta bisa ai si, e ta bon Steven, bèrdat, pero Trump a bai, awor aki ta Biden, ke men di e ko'i laga nos bari'é fo'i mesa. No, no, no. Ya, ya. Laga nos kòrda, nos lubidá, pasobra un bia, dikon mi ta bisa esaki? Pasobra un bia nos tur ta kòrda, nos ta kòrda tempu ku Cordoba tabata ta kere ta minister di e tabata enkargá di SOAW anto el a bisa eigenlijk ku mester bai bèk na e djadumingu liber un dia pa famia mester bai bèk na e Sunday law nos ta kòrda el a bisa esei awo kualke mi ta kere mas despues lo mi por pasa e video rumannan mi ta skuch'el anto Algu hende bisa, no, ok, berdad, no, awor si ley dominical ta bin, pero um, Cordoba a ba, despues a bini, con e otro atrobe? Esun di, di, di man ei, uh, Hensley Koeiman. Dus Hensley Koeiman a bin despues, keseinan. Dus nan di, ok, ya, Hensley Koeiman tin un otro vision, dus ai e koe a pasa caba, dus e koe ta falso alarma. Pero no lubida, rumannan, ku e kosnan no a bai. Numa tur kos ta wòrdu pone in peus, in place. Ta e pùzelnan ta formando. Kora bon, Revelashon diestres no ta tuma lugá abrupto. No ta gewoon djawe pa mayan dap, e no ta bai, nuenta bai apsete. Dus bo tin ku kan'é den fase. Enemigu ta kana ku Revelashon diestres, su meta ta pa yega na mata e kristiannan. Ok, e ke bin ku su lei dominikal, paso e ta kontra, e ta opposite di e sabat, pero e tin ku bai kuné den fase. P'esei nan ta yam'el e boiling frog effect. Ta mira? Dus bo tin un kente awa tiki tiki, laga e sapu baila den e awa, te ora ku e awa bira asina kayente ku e sapu no por bula sali. Juist. Ke men di fase, fase. Ke men di ora nos mira Cordoba, no pensa ku paso la ba, paso la bai piska, mi sa ma kila bai hasi despues, ku e koke la bisa ei, ya, e koe laga nos legumai. No, e ta den lachi. Sí. Bo wede, e ta sali. Ok. Vamos nos termina e parti aki. Anto te bisa yora ei, um, sí, ke men di, e la puntrele wo, kiko mi, kiko ku bo pidi mi, lo mi duna bo, hasta mitar di mi reino. I el a bai pafó i a puntra su mama, Kiko lo mi pidi? Bo no ta sa ki pidi. Anto su mama kontest'é, Na mi kiko? Kabes di Juan Boutista. I mesora el a kore bai paden serka rei i a pidié bisando, Mi kier pa awor aki mes bo duna mi kabes di Juan Boutista riba te un teblachi. I maske a duel rei mashá, Mire, a duel rei. Dikon el a duel rei? Pasobra rei tabata gusta skucha Juan Boutista. E ta tin un respèt pa Juan Boutista. E e sa ku su mensahe tabata di shelu. Pero ta dor di e muhé ke el a hasi, el a kue Juan sera. Ta e mesun kos ku a pasa ku Akab ku Jezebel. I Akab sa bon bon ken Elias ta. Pero dor di e muhé, El a permití e bai asina pa e persiguí elis. Ta menko. Anto awo, e ta bisa, ok, a duel rei, e no kier a, ke ta bisa kinan? Tòg pa motibu di su huramentu, dor ku el a hura, el a hasi un pakto ku Herodías akinanan, e yu muhé. Anto e ta bisa yori pa motibu di esun ku tabata huntu kuné na mesa tambe, e no kier a ning'é, i mesora rei a manda un burdugu i a dun'é òrdu pa trese Juan su kabes. Nos a kòrda e e kon e ta? E rei, nos a kòrda Daniel seis, rumannan? Te men ku a pasa, nos a kòrda Daniel seis? Sí, e prueba. Belsasar, no, no ta Belsasar, ta ta e e. No, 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 no esei. Darío. Darío. Darío? Darío mi ke sa, sí, ese nombernan tin Sí. bete. Sí, Sí, en ta kier a, Darío. juist, en ta kier a mata Daniel, bo ta kòrda? Sí. Pero e dor ku el a seya, el a buta su seyo, en por hala tras bek. Ta mira, dus e kaso aki di Juan ta men ku a duel rei, versíkulo 26. E no kier a mat'é, pero pa motibu di su huramentu. Daniel 6, pa motibu di e seyo ku el a pone, so ta un trampa nan hasi pa pa Darío, ta un trampa pa nan hasi pa, pasobra kòrda bon, te mama a manda e yu muhé bai baila. Bo a mir'é? Dus ta un trampa e ta i finalmente anke ta duel e kos tin ku tuma lugá. E ora ei ke el a hasi, el a duna òrdu pa trese Juan su kabes i esei a bai kap Juan su kabes afó den prizòn i a trese su kabes riba te blachi i a duna e mucha muhé esaki i e mucha muhé a duna su mama. Dus awe, pa nos rond af, nos ta mira e ora ei pegando e peuzel ku Herodes rei, Herodias ku ta e mama prostituta, Salomé ku ta e yu prostituta, ku ta yu di e e mama, anto e union aki atrobe tres, Herodes, Herodias, Salomé, e union aki a kaba ku Dios su profeta berdadero. Nos a mir'é, dus atrobe, Akab, e profetanan di Baal, Jezabel, akinan Herodes, Herodias, Salomé, di Revelashon dieseis, e ta bisa e dragon, bestia, e profeta falsu. Ke men di e ripitishon aki, rumannan, ta sigui, i akinan nos ta mira ku finalmente i instigá pa su mama, El a bisa, Duna mi aki riba un teblachi kabes di Juan. Siguramente no tabatin ni un hende manera Akab ku a bende su mes pa hasi malu den bista di Señor paso su esposa tabata instig'é. Mi ta want'é te akinan. Mi ta want'é te akinan. Nèt den kayente dje kos. Nos ta ser'é. Sí. Brother papia worde di hinka den lachi no. Sí. Anto ora nos wak e lei di djadumingu e ta mesun ku e ta pone den buki di lei. Si nos habri un buki di lei no, burgerwetboek mes, e ta pone den dje kiko por, kiko no por hasi riba djadumingu detayadamente. Te outorisashon tin ku bin. Dus ora e tresnan ei a bai traha huntu ku otro e tres um, dorinan nan bai traha huntu anto por di nan e e autorisacion ta bini anto e decreto e decreto men di detalles nan di e e e zondagswet e ta pone kla kla kaba. Sí, sí, e ta ei, e ta ei, e ta ei. Manera hermana a bisa hoy ke men di na papié eigenlijk toevallig kaba, nan a bole ripitié, nan a bole bin kuné dilanti pero tin algun kosnan ta stroba ku nan no por ehekut'é. So ku ora bo bo tin e, ta kon di mi atrobe, e e Johnson Amendment ku eigenlijk tambe ku ta separá iglesia for di estado. Ke men ora ku bo toka e e òf bo hasi e lei ei bira lei, e ora bo sak'é fo'i lachi, bo tin un problema ku por ehèmpel e aventistanan òf otronan tambe ku finalmente Ke men, ke men p'esei mester ta separá. Ja, Paso e e, grond, e juist. grondwet, broer, wat ben je toch? E grondwet. Um, sí, sí, Of bo no? bi, sí. Oké. Dus tin, tin un, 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 ke men sí, ke men e lei ta protehá, e tin libertat di ekspreshon, libertat religioso. Dus ta p'esei awe, por ehèmpel aki na Hulanda, ya, nan ta respetá esnan ku ta bisti duki. esnan ku ta kiko, esnan ku ta moslim, tur hende tin derechi. Pero ta bai yega kaminda ku e derechi ei lo kita. No komprende? Pero kon e lo kita atrobe, segun nos ta bai studia, nos ta bai mir'é ku desaster e lo kita. Ku krisis e lo bin kita. Men koko a sosodé den e pandemia aki. Ku krisis ta bin ku kiko? Lei di emergensia. Anto e un otro lei di emergensia lo bin pa e kambio klimátiko. Kiko e ta? Nos lo bai tok'ele den e siguiente nan ku ta bini. Amen. Ok. Sí. Nos ta want'é pasobra mi kier sa mai bula ora mes tambe. Ok. Laga nos tin un palabra di orashon. Sí. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta agradeci bo Tata Santu di um, ku bo por hasi e profesianan aki um, kla pa nos por komprondé, o Tata, kon e enemigo aki a bin ta operá fo'i den Génesis kapítulo 3 i kon abo lo bash'é abou, o Tata, al final so bo a bisa ku tin un huisio riba e muher aki. Pero no ta e muher ta problema kompletamente, sino e enemigu ku ta e headman ku ta tras di dje. P'esei o Tata Santu ba duna nos oportunidat pa mira i distinguí awe ken ta di bo banda i ken no. I ba duna nos e libertat pa skohe. Pero Señor, algun bes pa miedu òf kisas pa temor òf si ke men miedu di pèrdè kos, Señor ba demostrá nos tambe ku e hustu su pan i su awa ta sigur'é, no paso nos tin e seguro, sino abo a prometé, Señor, ku lo bo proveé pa e hustu. P'esei, o Tata di amor, danki pa revelá nos esakinan, pa nos por keda fiel na bo, no matter what, nos por keda tene na bo i adorá abo so, komo Rei di reinan, Señor di señornan. Danki, Tata, benshoná kada ruman ku a join e estudio awenochi, Señor. Esnan ku lo bai wak e despues riba YouTube, nos ta pidi bo, Señor, ku esaki por klara nan tambe, ku nan tambe por tuma un desishon rápidamente di ta na bo lado. Danki, Señor, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Danki, Hesus. Amen. Amen. Bendishon. Sí, amen. Danki, ruman. Feliz anochi. Danki pa Feliz estudi. anochi. Feliz.